Tato Frank Chola wetu au tatu tukwela twasekidila wabunyi kwa kumuna message ali tutumina kwetu tumuna malaba kwetu mudi malaba makana matupesha kudi nzambi kadi tupeta mikenjambu yani bantu badi wafani nzala bantu badi nzala meme chena koko chena mwa kwamba ni kritike bana betu anyi mbambila nikabena benzi chintu to chena mwa kukritike tudi bantu kushu udi mwana ditungadi ni nzala idi mwadi amute tunka yetu kiba diba dirandre na kwao bwana dikala ni nzala dikala bantu badila no nzala kwetu kwa kakuva bikila ku bantu kwa bunyimba chidima lelo yoka kuchena ba chidima tudi bala ku mbujima ya ku muso 61 tetu babalela ku dubu kukatanga tetu kula takasangana no mushindu mwao mitwaka anga tankas ni badidi betu kuyakadima kumuya mudiulu mema bantu badibasa mudiulu kumpala baloku tulasa tutubadonga tuvanu twafambelo kakuyimanata kakuyishini tuvotusombano hakabasa muntu yamukalasi weni kabasa kenda kadi miaba ivani bikuku iva mwebi me katuva bafanga lukasu nansha mukalasi travaux manuel ivanu kudima kulongolola chindi memona bwani amute tunka yetu mbadi bala kunyanga ditunga katwena baleja bana bwani batubenza travaux manuel ya kudima budimi kimbubito nansha kuma matunga tudya badi maki badibika batekesha malonzo tatu Frank nanku hadi bana badila mbadi nzala tutangila yan bulaba pour le moment tuli mwa kulomba no mulubanza lwa muntu ni muntu kamupangi lukasu munzubu mwana mujima mwamba ni mamu Jackie bala kuntu wako kimbalo bwani bobu kibaje bala kuenza nonku bijana mushindu tutubasomba twele menjini kwetu kujana kwetu tuambulisha bena kwetu kibolo bala kaini baba mwana bobu bala kuntu wako mvujani ba mamu bwani hadi tujuka mudinda tudini midi mikesa ya kwenza kumbelo kadi tuli amu nikaba kakesa katuli mwa kwenza kabudi mikakesa ka kumbelo mulubanza lwa muntu ni muntu kamu panyi kichilunga dunga kamu panyi kichintu nashe chimato avant kuya kumwabo mkwabo kupisha nanshe diba meba nanshanga kumwabo mkwabo anje pitisha meba mulubanza lweba ulongo la lubanza ukeba byawe ukuna kabyene bimena ditukudi mato hadika bimena bidamu sacrifice wani tuinjile ni bimena bakamba ni tuya kumadimi tuya ni lunkelu katuchinyi mvula katuchinyi munya litusanka shibwa hala kuno kabena bakuna mulelu bifatuka mulelu ndi mwenye ni kala ni malu abunya kwenza ni mamwamba nwambila bana betu tetu bonsi moyo wetu dyamu kuntu wako nasha mtu bala kunyeku kwa benda meje tumatangila mkuntu wako njino lomba ni muntu hamtu akulomba chintu lomba lubanza kalupanyi lukasu wetu lukasu elu ndupando nankwa wawo chena ni makonka kunwela njano nwa encourager basi bionse binu nwenze bijanu bimp pangata bana tubapesha nunkasu kubyanza pasika tutupesha bana nkasu mbaya kumbula mbongo tumo kubapesha nkasu bwani tudimai nanshe tu bala batukasa tudiku to ndibi dalengi la malonso amu mukongo amu tetu katwena ba politicien katwena makwenza politique tetu bonsto bwachi nzambi mupesha muntu ni muntu wenda mudimu president ujinyi wenda mudimu baji bamulonda bajinyi wenda mudimu tukwate changa na tetu bonso bali tungere tudia kumpala kadi na muni benji nonku bambi nonku kimbenza nonku tetu bonso tuenza tetu tuenza tatu chola ni bonso badi bakwa entouré twasakidile bidi utuleja bidi bitupesha magia bunya uvuma kumona bantu ba milongo yetu abonso bakwila mkonto wako mema ngalu mo 2010 mbumunji mwa association wa solidarité kabeka mwanga babunyi badi bamba no solidarité kabeka mwanga
malo a racisme, malo a tribaliste. No. Bimpa kunanga kwenu. Mema chena na shawa mukabeka mwanga muto. Mema kwetu nkwa chondo kubena nzemba kikwetu. Na nkumbala kunsela kubena chitolo. Nini bana babena chitolo. Tudini bana babisa ambionso basomba nabo bimpa kibeti batwenzela mena batutwanya makomikolo. Ndekela malo ani mbenze chintu kampanda parce que solidarité bo bamwenza kuchilenye bivani bimpa. Bamwenza kunganda njika tudiamu soutenir bintu bionso bantu benza bwadi tunga dietika ya mu soutenir tatwanyi. Kinzambi tulomba. Kati tuenda tulomba nzambi bikala menje kwa munyima. Tushia idi tunga dietwadi dikala jakana. Tulekela kudilanzala. Tubanga muni kakasuka kesa kadi mwamba mula naku ni diku bala naku kakasuka kesa nika tuambuluisha nika disha bana kwenza na shan supu na shia bite kutekwa hii supu na shia binganye amta tute tukameno tufanzala Zambia tufila dusa peut-être une petite faiblesse mais tete bananga ditunga dietu nidi ya kumpala ndino ile ne bon toi sakitile fikana Zambia mulongo lula et puis momena kutulongo lula bwani tulongo lula kwetu muntu ni muntu akomba kumpala kwa lubanza lwenda twasakidila yo abunyi Zambi kala neno Zambi anulama tulibanu nanga bonso kakwena kabidi malwani bidini mukubidi nkutetu bonso tulibena muntu tukwata kajanga naye tuambula nkasukumala byanza kano manke Lucas hani kandi na lombai Lucas hadi lomba muntu chintu lomba Lucas kumpada lomba Lucas twasakidila yo abunyi mema wenu mamundai ali ciao